Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, adrikna. Allahumma salli wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala an-naum akhal maut wa huwa ala kulli syai'in qadir. Asyhadu an la ilaha illallah huwa rabbuna as-sami'ul basir. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhul basyirun nadhir. Allahumma salli wa sallim wa qarrim wa azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadinil munir wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil akhir. Amma ba'du. Muhammadun basyarun laqal basyar bal wa yaqutun bainal hajar. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa aqulu lakum subhanallah wa bihamdih. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan pun kita hormati, jamaah khasyiin wal khasyiat, pengajian salat ba'da salati subuh Masjid Babur Rahmah rahimakumullah wa hafizakumullah. Pertama-tama kita memuji Allah, kita bersyukur kepada Allah di subuh yang cerah, yang penuh kebahagiaan ini. Kita masih di dalam hidayah, di dalam taufik, di dalam inayah Allah Subhanahu wa taala. Kita telah melaksanakan kewajiban yang jelas manfaatnya untuk kita semua yang melakukan. Kemudian berbonus dengan kita melaksanakan pengajian. Mudah-mudahan apa yang kita tuntut ini menjadi ilmu yang manfaat dunia dan akhirah. Dan mudah-mudahan ini menjadi asbab semua anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala hamba-hambanya yang salihin, yang salihat, min ahlil karamah wal istiqamah fi dini wa dunya wal akhirah. Dan mudah-mudahan asbab ijtima' kita, iktikaf kita ini menjadikan semua hajat-hajat kita ma'al lutuf wal afiyah, baik itu hajat dunia maupun hajat akhirah, dikabulkan, diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Kemudian salawat dan salam tak henti-hentinya, tak putus-putusnya selalu kita hantarkan, kita pasrahkan, kita tumpah ruahkan, kita curahkan ke hadrat junjungan kita Nabi besar Sayyiduna wa Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Syai'in wal khasyiat rahimakumullah. Kita masuk ke dalam pembicaraan at-targhibu fima yuqalu indan naum wa hinal istaiqadh. Motivasi atau dorongan apa yang dibaca ketika ingin tidur dan ketika bangun tidur. Nah, ini tidur salah satu dari nikmat Allah. Bangun tidur pun adalah nikmat Allah. Tetapi mana yang paling hebat dari dua hal ini? Yang paling hebat adalah bangun. Di mana alasannya? Enggak itu dah. Jadi hebat bangun pada guring. Karena ketika kita guring, coba kena di sini nak. Kada ada guru iba alhamdulillah bacaannya.
Ayo hendak guring. Kadada. Tapi ketika kita bangun dari tidur, Nabi ajarkan ada kalimat Alhamdulillah. Nah berarti orang nang kada guring ini sebenarnya lebih nikmat dari orang nang guring aja. Jadi jangan pusang pian bila kada guring-guring gitu. Ini mau untal CTM enggak? 10 biji. Napa ada kada kau lagi bangun menuju lawang. Hanya ada manusia nih nang pusang bila kada guring. Maka kita berbicara ini kada ada alhamdulillahnya orang hendak guring itu. Yang ada alhamdulillahnya ini ketika terjaga atau bangun dari guring. Lagi halus kita bila guring siang ini kita anggap itu hukuman guring kita. Oh masa hukum. Lagi halus bayi udah ganal guring adalah liburan sesungguhnya. Makanya pian pebulet nih berpikir guring jadi gini iringi ya. Kita cariin lah manusianya di sini nih. Jadi kita bangun ini nah alhamdulillah benar nih. Alhamdulillah. Masya Allah. Dan kita dapat rahmatnya Allah. Kita taruhkan. At-targhib. Qala Hudzaifah radhiyallahu taala anhu. Berkata Sayyiduna Hudzaifah radhiyallahu taala anhu. Jadi Hudzaifah ini walaupun batak muannas tetapi beliau ini lalakian. Nah kayak Talha, Hudzaifah dibuktikan di sini radhiyallahu taala anhu bukan radhiyallahu taala anha. Jadi jangan kalian mencari sahabat Nabi anak bibinian betamuan Hudzaifah mengarani anak bibinian Siti Hudzaifah. Nah ini modal statusnya nih ngalih membaca dipadahakan bibinian ngaran lalakian dipadahakan lalakian katia bibinian. Nah ini ngalih ini tabangsa talakinnya kayaknya wa idza sa'alaki kika Allah maafillah hahu kayaknya. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Rasulullah ini ujar beliau idza arada ayyanama bila hendak guring. Nah, ketika ingin tidur Rasulullah ini qala beliau selalu berdoa. Nah, jadi kita minimal karena bilanya hendak guring baik guring siang maupun guring malam minimal membaca ini. Nah, jangan sampai besamut TV, bawa bacaan kada TV aja kada ingat memati. Hendak guring apa nang dibaca? Bismikallahumma amut wa ahya. Au kamakal. Dengan nama engkau ya Allah, aku ini amut dimaknai Nabi mati, ya guring. Wa ahya dan bangun guring. No, jadi kita ini dalam keadaan nang saat ini bangun guring, ada nang setengah guring, setengah bangun. Statusnya kalau dibaca juga gini. Nah, kita membawa nama Tuhan. Masya Allah. Makanya kita ini dipadakan Tuhan lawan bubuan malaikat ketika Nabi ini, Adam ini diciptakan oleh Allah. Atau ketika Tuhan mengingini menciptakan Nabi Adam yang disebut dengan bapaknya seluruh manusia. Ini ja'ilum bil ardi khalifah. Kenapa jadi dijadikan Tuhan sebagai khalifah? Karena dia membawa atas nama Allah. Dan hanya umat Nabi Muhammad yang kemana-mana selalu membawa nama Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika meluntar jumrah, Bismillahi Allahu Akbar, membawa atas nama Allah. Ketika hendak pulak, Bismillahirrahmanirrahim. Ketika hendak berhubungan laki bini pun, cuma jangan nyaring, tetap membaca Bismillahirrahmanirrahim.
Amun kanyaringan mintuha tak kajut kena. Anyar jam 9 malam jangan mintuha 3 kali nya udah bismillah. Maka pulang bilanya bismillah pulang di dalam kitab tafsir Marahul Labid kah hadis Nabi. Maka Allah ciptakan setiap napas anak nang diulah bismillah itu dan cucu-cucunya setiap napasnya itu ditulis kebaikan untuk umat abahnya. Pak Ejar malam tadi kada ingat bismillah subuh nih. Kaulah menggawi ini amun guring. Ada kawa sambil guring pasti mailan. Makanya anak sidin dengaran sidin mailan maulah. Mailan maulah. Gampang. Bahasa Arabnya bagus itu. Selalu condong kepada Tuhannya. Padahal sidin bahasa Banjar itu artinya maulah anak di mailan. Maaf ya nih. Dan kita ini salamatan berata. Kaina hendak istirahat di kubur aja kaina kita. Jangan utak guring, bila utak guring berarti utak mati. Bujur lah. Jadi kita ini selalu kamu ke bumi ini sebagai khalifatullah fil ardh membawa nama Allah. Jaka bahasa kasarnya bubuan guntung manggis dipilih dua ikong. Kamana? Ke kantor gubernur Paman Birin di Itrikura ini leh. Apa kesana berdua ini? Membawa atas nama komplek apa ini bro? Komplek Mikatama. Jadi apa yang dipandirnya, apa yang diperbuatnya atas nama komplek Mikatama. Nah jadi kita ini selalu kemana-mana membawa atas nama Allah. Allah nang mana nang ditampaikan di hadapan makhluk ini. Allah nang jamalnya. Jangan Allah nang jalalnya. Panamparan ini atas nama Tuhan kalau dijar. Itu apa? Ada dilawan orang. Ini Tuhan juga tahu lah dia. Rahman yang kita bawa. Rahim. Rauf. Rahim. Jadi jangan sampai orang melihat bahwa Allah itu hilang di dalam kehidupan kita. Alim yang kita bawa, hakim yang kita bawa. Jangan sampai masyarakat ini melihat kita ini kehilangan kebijakan dari Allah yang hakim. Santun dan dapat rahmat Allah. Jangan arogan, kasar, jangan. Makanya ketika kita tidur bersama siapa? Bersama Allah. Ketika kita terjaga bersama siapa? Bersama Allah. Sama muka belakang. Gambar Patimura 1000. Gambar nang sebelahnya gambar apa tuh? 1000 juga. Jadi kita jangan khawatir hidup kita bersama Allah nang muhyi. Ketika kita mati pun mengakhiri kehidupan di alam dunia ini tetap bersama Allah. Namanya aja berbeda yaitu mumin. Kalau muhyinya Rahman Rahim, mumitnya bang. Kapan dan dimanapun kita siap untuk menyambut kematian. Latihannya di mana? Kita jiwai bila hendak kuring. Bismikallahumma ahya wa bismika amut. Handap benar. Anak bebacaan taruh seorang maka kada. Ya ini di Mikatama nih tak banyak anak sehari jar tahun ini aku puasa. Majar nang orang nih. Alhamdulillah pian taubat deh ini. Sekali seorang ada puasa lalu anak sehari. Itu orang lebih nang tahun-tahun bahari jadi entah. Nah guring nih. Jadi hukum guring ini ada satu sunat, ada hukum guring nih. Sunat. Kapan hukum sunat ini? Nah, ketika kita ini tidur dengan adab dapat pahala sunat. Nah kayak pak adab guring ini supaya dapat pahala. Nah alat taharah kita dalam keadaan bersuci. Pahala guring kita nih dalam keadaan baudu. Maka bila kita ini guring dalam keadaan baudu lalu kita tak mimpinya tuh kau ditakwil. Tapi amun kita guring kada baudu mau bubon takwil mimpi ini sepilitiran terus jaga urare.
Ini bapak dah tak mimpi lawan Nabi tapi kada beuduk guringnya parah ini tak. Karena ketika orang ini tidur dalam keadaan berudu, maka rohnya ini akan menghadap arasnya Allah. Bah jadi ya amjar umur 50 tahun kurang sebulan dah. Ada suah guring beuduk. Nah iya am. Kasih tukang mari kisah mimpi terus guru baca carian di masjid ini ada usianya nah. Satu. Ini nang sunat nih. Nah, kemudian yang kedua tidur nang berpahala, nang beradab ini dapat pahala sunat ayusia jar ulama sebelum guring itu bawa siat. Pandiran lawan bini, amun ada bisi bini, anu menyalah, napa aku tahu hutang di warung tadi, nungkar rokok, ada cukup duitnya. Di warung mana jangan bini rahasia bang jan. Nah soalnya di warung jablay sekalinya jangan bakalahian itu ada bawa wasiat ngarannya karena bila kita ini tahu tang kada ada saksi doa kita guru ya kada dikabulkan Tuhan jadi kada boleh berahasiaan ini minimal amunnya kada bini nang tahu kawan karib berlanai kamlah. Jangan dipadahkan namanya ikam saksinya nak aku tahu tang karena bila mati kena ada saksi amunnya besusunyian berhutang baik lelakian bibinian doanya kan diterima Allah dan doa ini adalah bagian dari lugatan pisalah ibadahnya semiaan nol diterima Allah bila besusunyian berhutang hukum nih. Nah, parana ini guringan kah? Jadi bewasiat minimal di bawah bantal. Nah, kita jangan bertetawaan aja pengajian ini. Nang bertetawaan kalakakan ini di Banjar aja pengajiannya. Ajaib. Maka bilanya kasratul dihik tumitul kalap. Bukan kada boleh tertawa ada. Coba pian buka YouTube. Di negeri Mesir, di Hadramaut, di mana-mana. Ada kayak kita di Banjar bilang tak kami tertawa. Tuan gurunya juga dicari-cari anggaran lucu, hungang benar, kan muar lo nih. Maka di masjid bilang andaknya ada nang kisah aja nih dan kisahnya mengaradau. Maka di dalam kitab lo ada guru bisian itu Umar bin Abdul Aziz tuh dicambuk sedin bila ada tukang kasas ini, tukang kisah. Kisah aja. Apa kisah itu nang ada saksi. Kalau hukia dibenarkan karena bila hukia ini pasti ada saksi. Jadi jangan dikisahkan sesuatu nang seorang aja tahu saksi kedada. Nah, makin kancang guys kan ada buan pian ini bilanya babulang bilang bu kita kumpulan musuhnya mengajian. Bila ada sing bulangan parah, ngudi ilmu tuh anaknya dibulang linto. Bukan kada boleh, kada. Cuma diperhatikan dulu. Seorang ini seperti apa dan bagaimana. Ini umur 15 tahun bertungkat. Dah. Nah apa yang dicari dengan tongkat itu? Halo? Ini ulan kasihan umat ini nah ya Allah. Nah bewasiat di bawah bantal kah? Membahar itu. Jadi supaya kayaknya andai kata kita ada bangun-bangun lagi. Kan bismikallahumma ahya wa bismika amut. Atau bismikallahumma amut wa ahya. Sama aja ini riwayatnya. Awakamakal. Ada kalau banyak yang di Kalambo, di Jingok, dibawain makan nasi kuning, ada bangun-bangun. Sekali di Jawil, dingin. Basi kada. Ada dasinya. Dingin sekalinya innalillah wa inna banyak. Nah, maka hutang ini nang ianya dulu orang kada akan bisa masuk surga dalam tanda kutip kalau masih hutang belum terbayar. Nabi aja bebulik sampai jar Sayyidina Ali karamallahu wajhahu wa Rasulullah ini sahabat kita
kawan sepergaulan kami. Kami berbagi duka, berbagi bahagia lawan inya. Pian kada menyembahyangkan, ada perih. Tuhan perintahkan ini jar Nabi lewat Jibril. Kada jar Sayyidina Ali, ulun nah membayari akan hutangnya. Hanyar Nabi hakun, bayangkan biar. Nabi aja kada hakun menyembahyangkan. Maka kita nih bilang ya Allah hutang. Ini raput. Bukan kada boleh berhutang. Kita ini beratan pasti guru diberi Tuhan pengalaman kita hutang ini. Siapapun orangnya sugih macam apapun. Pasti ada merasa yang ngaran hutang itu. Dan kita kada kau begawian juga mungkin ada bahutangan. Awalah mungkin ada bahutangan mau unjun aja kada kau. Ini mudahan selamatan bertaat. Nah ada wasiat itu sunnah. Kemudian ayyanwiya. Nah alal qiyam indat tayakudi. Ujar ulama. Bila hendak guring ini nah ada niatnya ini sunat ini. Nah berpahala guringnya. Apa niatnya? Amun bangun karena aku hendak beribadah. Ibadah itu kada mutlak melulu sembahyang kada. Ibadah senyum. Bayi bangun guring. Nah mau niat. Good morning jalan bini. Nah ujian nang bini nang digut larut nang kuning jalan bini muar itu nang bini karena nah senyum beramah tamah lawan bini barang udah nang kisah kada ingat supaya tamanja-manja juga mana surban rumahnya pian ni surban harus ditakuni jar nah kada apa-apa itu ibadah juga. Kita bercengkrama dengan bini ini berpahala. Selama cengkramaknya bukan gibah. Cengkramaknya bukan sesuatu yang jahat. Bahkan jar Nabi lebih abdal dari itikaf di Masjid Nabawi. Bercengkrama lawan bini. Ada ini lawan kawan bilang mau cer pandir. Bila lawan bini dudukan kayak siput di pais. Ada berilmu. Barang bepandiran apakah? Cuma jangan juga nang asal bepandir aja. Ini sekali bepandir cacak banyaknya namanya lejar. Nyaman namun dipais jer hau jer lebih nih. Itu dari bilang maulah hual pulang cacak kena dipais. Stres ngerennya. Nah sunat guring bila kayak itu. Nah nangka empat ayat tuba mingkuli dzambin. Maksudnya apa? Niat ketika hendak guring bahwa aku mengistirahatkan zahir batinku dari melakukan dosa. Dengan guring berang ada berdosa. Jadi sahajaku memelihara muntungku dari memandir orang, memfitnah orang, menyambati orang. Sahajaku memelihara mata dari memandang nang haram, memelihara telinga mendengar nang haram, memelihara tangan dari mahahar nang haram, memelihara batis dari balangkah nang haram. Soalnya belinya bangun sini lalu aja hendak ke manakah batis. Nah bagus guring ini sunat. Sehingga siapa kita guring kita kada maksiat kepada Allah. Maka dua aja bila kada maksiat taat. Berarti tidur kita dalam ketaatan. Siang atau malam. Jor aku 60 tahun 3 bulan dah umurnya. Ada suah aku guring nang kayak ini. Baik juga pian turun subuh ini. Jadi bilangnya maragap guguling saja aku guring memelihara batang tubuh. Sambati aja nih 1 diganjar 10, 1 diganjar 10 sampai pian kau menyambati misalnya supaya hatiku ini jangan sampai membenci kaum muslimin. Nah, memelihara itu baik aku guring. Lalu pian guring mengaruh itu. Bismikallahumma amut wa ahya atau bismikallahumma ahya wa amut. Jar malaikat guring aja umat Nabi ini maka dianggap Tuhan menjadi pahala. Sunat guring ini. Mana hadisnya 3 aja lah Ishak ada. Menyelalayau aja ini. Ada juga guring ini makruh hukumnya. Nah ini makruh ini bukan sesuatu nang kayak haram ada cuma makruh. Makruh. Jadi makruh ini jangan dicela juga. Kenapa? Karena bilanya meninggalkan berpahala. Bilanya menggawi kada berdosa. Coba dibanding. Jadi kada apa-apa makruh. Jangan didudukakan sama sejajar dengan yang haram. Ini makruh.
Kapan guring na makruh ini hukumnya? Nah, ba'da subhi wa ba'dal asar. Sesudah sembahyang subuh, sesudah sembahyang asar. Makruh hukumnya. Cuma kada apa. Nah lalu pian kada pernah guring mbak subuh, kada pernah guring mbak asar. Niatnya menghindari makruh, maka pian berpahala. Jadi ketika kita ini sembahyang asar, agak nangan pengajian, saja aku meninggalkan makruh karena Allah hari ini. Kenapa? Kada guring. Oh, lalu sidin ambil sapida ulah raga sidin supaya jangan guring. Sekalinya kenyamanan di turunan gunung teguring sidin. Cuma ini kada berniat, kada apa-apa ini tanpa keinginan. Ambulan nang datang ke rumah lawan sapida-sapida aja. Jadi kita ini jangan hanya melulu ibadah itu yang terlihat. Ketika kita ada maksiat pun itu ibadah. Misalnya guru jauh hari membawa kekawanan di Mikatama ini orang 15. Sidin pan diri aja sampai subuh malam. Tapi di rumah sidin mengupian, yang bisa baruko ibadah taat itu. Kenapa? Karena di dalam rumah itu ada maksiat. Soalnya guru jauh hari 2 ikung jadi di lapas nah hayam lo diitik kurang jangan hilang. Nah berarti guru jauh hari beribadah sama laman itu. Jadi jangan picik bang kita nih berpikir bila yang aran ibadah tuh di atas sajadah dan diberi Tuhan paham. Amun ilmu nang manfaat, nang tulus disampaikan, insya Allah akan masuk ke dalam hati. Karena sesuatu yang dibicarakan lewat hati akan diterima oleh hati. Nah makruh itu sesudah asar. Tapi amun orang ini beribadah, buruan sama laman dah beribadah. Ada apa-apa deh itu. Andai kata ditanding lawan makruhnya pajah makruh itu. Jadi umpama buan pian ini sama laman bang udah. Ada maksiat beribadah aja. Lalu yang subuh guring, ada apa-apa. Ditanding ya kayak gasing ini kalah juga makruh nih guring nih dia pian. Jadi jangan juga disambatin subuh itu guring. Dan dapat rahmat ya Allah. Nah, jadi ada sunat guring ini hukumnya, ada makruh, ada juga guring ini hukumnya haram. Ada. Kapan ini haram guring ini? Ketika masuk waktu zuhur misalnya. Lalu inya guring dan inya kada yakin cagar sampai yang zuhur di dalam waktunya. Kada yakin terbangun haram untuk guring. Maka mahok benar kita nih. Bilanya ajan lalu aja mengantuk. Aku hendak guring dulu menyajar. Oh jangan bini. Iyalah jangan bini. Aku tulak ke masjid nah. Ayo kayaknya aku. Bilanya sudah sampai kayaknya. La ilaha illallah al-balikul haqul mubin tulak kayak aku. Sakalinya kayak dikipasi. Humas membaca di sini. Subhanallah bihamdi. Subhanallah al-azim. Tabirullah kayak dikipasi sini. Mangaruh. Bubar orang beretaan, marigaan dehnya makanan. Dia ke rumah membuka lawang nang bini. Assalamualaikum. Astagfirullah. Astagfirullah datang di mana? Haram itu tak. Nah ini jadi perhatikan ini. Bisa belum lagi ngarang panjang waktu Isa. Aku guring namanya itu belum bisa aja nang bini. Ayo ajar aku enak. Aku minum jamu sari gading gitu deh lawan intal itik dah. Sekalinya kenyamanan awak bakas minum jamu sari gading subuh nyerta bangun haram guring nih tetap. Mudahan dapat rahmatnya Allah. Tapi amun yakin aja tak bangun tadi ada apa-apa ini. Jawas boleh gitu. Nah ada anak haram. Ada pulang guring nih hukumnya wajib. Nah kayak peguring wajib ini bila ada kewajiban gawian dunia. Kada normal amun kada guring wajib guring enggak. Kada normal. Misalnya bagawi di kantor nah jarano setap
tanda tangan bae aja. Maka tak kabija tanda tangan. Ini kertasnya aja dengan kertasnya ini tak ke atas pulang. Pengkada guring. Nah maka tanda tangan sini menentukan ini. Kada gol kayaknya bila tanda tangan sini lupa. Kacau kayaknya peraturan, kacau kayaknya perekonomian misalnya. Nah wajib sini untuk guring. Nah pian ini sebagai pegawai kelurahan bilanya sama laman kada guring menuju kelurahan itu salah tak pembetuan. Misalnya guring itu tuh jangan kada guring. Tapi amun nang pengangguran juga itu ada apa-apa. Kayaknya aku jar kada kawa normal menganggur jadi aku harus guring itu ada wajib guring nih ada normal menganggur datang di mana. Mudahan dapat rahmatnya Allah. Ayo kita tarusakan lagi nah. Wajastaiqadha min manamihi qala. Nah, ya kalau apabila bangun dari tidurnya Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam beliau berdua alhamdulillah. Berarti bangun ini lebih nikmat dari guring sesungguhnya. Asal dengan catatan bangun kita ini isinya adalah ibadah kepada Allah. Tapi guring pun bisa menjadi ibadah dengan niat tadi. Nah, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur muttafaqun alaih. Segala puji bagi Allah atau terima kasih wahai Allah nang mahidupakan ulun ulang. Tuhan kita nih ketika kita guring itu kita kada memikirkan kamana maandak penglihatan, kamana maandak pendengaran, kamana maandak pandir, kada ada memikirkan itu, udah percaya diri bahwa Tuhan memberitakan. Ayo ini, coba jangan yang dibebankan Tuhan bila ikam guring lah pendengaran ikam, tasar ikam kena mandak dilaci ke di meja kah. Pas kegusangan, habis pendengaran, bawa guring langsung tuli. Ini kadana mendengar pulang, kau bepandir pulang, kau begarak pulang. Padahal ketika kita tidur hilang segalanya. Jangan segalanya, batang tubuh aja diangkat orang, diandak orang, kuburan nggak ada merasa. Coba. Alhamdulillah, ini bangun guring kada membaca alhamdulillahilladzi ahyana, hendak guring kada ada membaca bismikallahumma amut wa ahya, kada ada lalu hendak masuk surga berdahulu pada Jibril bingung ini. Dan kita selamatan berataan. Au kamakal muttafaqun alaih. Wa an Ibni Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam man qara al ayatain min akhir suratil Baqarah fi lailatin kapatah muttafaqun alaih. Siapa membaca 2 ayat akhir surah Baqarah pada lailatin malam apa aja, malam bulan puasa kah, malam haji, hari raya haji kah, pokoknya malam apa aja, lalu ia membaca 2 ayat akhir surah Baqarah, ya amanah Rasul kafatah. Satu pensarah hadis menyatakan kafatah cukup ini dari qiyamul lail. Jadinya nih bila membaca amanah Rasul bima unsila hendak guringgahnya membaca malam aman Rasulullah bima 1 sampai pansurna alal qaumil kafirin. Nabi menyabdakan kapatah cukup dengan 2 ayat yang kau baca itu dari ibadah semalaman. Ada satu pensarah hadis. Nang kita kada tapi penyembah yang malam nih nang ini barang dibaca. Aku kada hafal karena mahafal kayaknya setang bulan akan datang. Kita maju kamu kan kayaknya bilanya kada hafal push up di peimaman kena di syuting kena. Ayo malam baca, boleh lijar sambil berjalan, boleh sambil berduduk bang, boleh sambil berabah bang, boleh. Ayo apalagi piat sambil tontonan TV bang, boleh sambil nyok bang, jangan. Maaf, bau bacaan ngayon kekurangan waktu ha. Amanah Rasul, kalau ini ulun sampaikan hadis Nabi ini dengan hati, insya Allah akan diterima oleh hati. Jadi keganangan bila malam, amun kada baca amanah Rasul.
amun hafal kafatah. Satu pensara hadis yang lain menyatakan kafatah Allah akan peliharakan dengan dua ayat ini dari kejahatan jin dan manusia. Jadi kayak apa aja malam itu berkumpul semua raja jin, jin pematun, jin pematang, retaan jin berkumpulan hendak memudaratkan Nabi menyabdakan kalah kekuatan apapun dengan sabda Nabi yang mulia. Kafatah kejahatan jin dan manusia. Bagi orang yang membacanya di malam hari akan terlindungi dan terpelihara. Ada pulang pendapat yang lain dari sarah hadis itu. Kedua-duanya Bang, boleh juga kita pakai itu. Bagi siapa? Bagi yang membaca. Nang kada membaca Bang, ngarannya gitu kada membaca. Bamudal inilah kada. Lapahlah manggah mukoh inilah kada. Tinggal lagi pian sudah dapat hidayah Allah. Tinggal lagi kita mohon taufiknya. Jadi bini membaca, minantu membaca, anak membaca, ahli ibadah beratan rumah itu. Maka dia akan seperti bintang berkelip-kelip di pandangan malaikat di muka bumi. Demikian tamak kalinya nyarak-nyarak. Rumahnya kayak bintang, majar malaikat ini. Kasih Tuhan yang kita turunan lah. Karena di situ penuh dengan rahmat Allah. Apa yang dibaca? Amanar Rasul. Ayo Bu. Malah. An Aisyah radhiyallahu taala anha anan Nabi sallallahu alaihi wasallam idza awa ila firashihi kula lailatin. Nabi ini ujar Sayyidah Aisyah, Rasulullah Sayyidah Aisyah nama riwayatakan perempuan cantik Sayyidah Aisyah ini. Ada kegampangan dia. Sayyidah Aisyah ini ujar Sayyidah Aisyah bila Nabi itu di rumahku gilirannya, mana Nabi sembahyangna. Sembahyang Nabi. Aku jar Sayyidah Aisyah. Nah, aku gatuk-gatuk awakku. Kan Nabi ada batal nih. Karena Nabi khususiat. Aku di muka Rasulullah berabah-rabah. Makanya sih melihat gawian Nabi nih. Nah, tatap Nabi kada tahu. Sampai jar Sayyidah Aisyah aku takut nih piannya diampuni Tuhan juga udah Rasulullah. Ada jar Nabi afal aku abdan syakura. Liwar langkarnya Sayyidah Aisyah itu. Nabi kada tergoda. Kita bini langkar kada apa kada ya tuh kada sembahyang juga. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ajaib sama sekali ini. Nang ajaib lagi kada sing binian tuh ya tuh kada sembahyang. Jaga sidin apa yo? No kekuatan sidin ada membaca amanah Rasul. Itu barang ada ciri melawan. Nah apa bila bangun dari guring Nabi ini bahasanya aja kalau Nabi kan ada guring lah kayak apa aja walau apa mata sidin ini guring tapi hati sidin kada makanya sidin ini kayak apa aja guringnya guru kada batal wudu itu Nabi amun kita ada suruh lihat liurnya kada guring nang apa maka langsung Jumat Allahu Akbar datang di mana nih itu ada bau uduan ngaruh di luar ada loh igau-igaunya. Nah jamaah kafai sumana pasapi mak sidinna bila bangun guring nah sidin gabung dua tangan ditiup satu riwayat berdahulu nah 3 kali. Nah pasa itu nang ada ambunnya ambun liur nah pasa. Kalau ada liurnya itu basaka. Ini berbeda bahasa Arab. Nah, Nabi tiup ini satu riwayat. Jadi betiupnya berdahulu hanya Nabi membaca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Hanya Nabi sapuakan di kepala lalu di muha dan sampai di seluruh tubuh di mana tangan mampu menjangkau. Satu riwayat. Nah ini pensar hadisnya. Kemudian pendapat yang kedua membaca dulu itunya. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbin nas. Tuntung itu hanya ditiup tangan, hanya disapui. Nah mastata'a min jasadihi. Yabda'u bihi ma'ala ra'sihi wa wajhihi. Jadi pamulaan kepala dulu di sini lah. Nyar kamuha.
Singapura kalau di Beguyangan. Itu tambahan itu. Nah, kemana sampai? Nah, bila bangun guring, apa yang terjadi? Yap aludalika salah samarat dan Nabi menggawi ini 3 kali. Jadi sekali dulu meniup baca itu, gawi itu tiup pulang baca sekali. Nah, pulang wallahu ahad wajib binas. Nah, sapui pulang. Nah, hanya rumpasnya ma'amalakan nang riwayat nang nomor 2 imbah untuk membaca hanya meniup. Nah, supaya keadilan sosial bagi pensara hadis. Nah, sebuah kan maka ini akan menghilangkan segala sihir, segala noda, segala penyakit, segala nahas yang terjadi di dalam batang tubuh orang itu. Maka hari ini dia steril dari nahas kehidupan. Coba hafal berarti dia ada parlo pian 40 kali bulik membaca al-falaknya. Ini jepun guring sekali. Aman berarti. Jadi bilanya kada aman kada terbaca itu intinya. Muttafaqun alaih. Hanya kita akan berbicara at-targhib bil khusyuk bil shalah wa bi itmami arkaniha wa tarhibu minal harakah wal ittifat wal iltifat bis shalah. Ini kita sudah berbicara tentang hablum minallah. Bagaimana ini? Insya Allah akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu alam bisawab. Faya ayyuhal mustaquna ila ru'yati jamali sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum